mai Amerika ena vanua levu o New York. O na yacana o Viliame Sisikakala. Au kerea me tu cake mada vata kei na dua na marama ni Biaugunu mai Saqani, Virisila Qailikasau. Na turaga oqo e dau vakarorogo ena veigauna taucoko ena noda ivolamata, ena gauna e dau vakayacori kina na veisoqo kece ni lotu ena nodatou valenilotu. Sa ka levu na vakavinavinaka ni nodrau tiko rawa, da mai sokalou, da vakavinavinaka vua na noda Kalou ena yakavi, e mataka vinaka edaidai. Ka kina vei kemuni na wekai keimami, ko ni dau vata tiko mai ena noda ivolamata ena veiyasai vuravura, ena veivanua kece ga ko ni tu kina. Vei kemuni na tiko i vale, ka sega ni yaco rawa mai, na tauvimate, keimami sa vakauta tiko yani na neimami veikidavaki vei kemuni, ka na vakatucaketaki kemuni na vosa ni Kalou e rogo vei keda ena mataka vinaka edaidai. Ni mai tiko sobu na turaga na italatala, au mai veikidavaki tiko vakalekaleka ena vuku ni veiliutaki sa vakasaka na kena levu. Na sa vakalevu na itukutuku saga ni tuirara, na veika so e kacivaki mai ena vuku ni veiqaravi sa tu saka na mata, sa tu saka matada. Na lotu saka na yakavi, na 5 na kaloko na qaravi keda saka tiko kina o Mr Kelepi Nabanivalu. Na lotu masumasu ena macawa ka tu mai, mataka ni Vakarauwai kei na mataka ni Siga Tabu, era na qaravi keda tiko kina na gone mataveilivola ni Siga Tabu. Na lotu tale ga ena Siga Tabu, na lotu ena 10 na kaloko, vaka kina na lotu ena 4 na yakavi, era na qaravi keda tiko kina na luveda na mataveilivola ni Siga Tabu. Na sasamaki kei na qaravi ni senikau, sa nomudou tiko na wasewase naba 3. Na ilesilesi ni vunau ki na vanua ni veivakarautaki e rua mai Nabokobuka kei na Juvenile. Nabokobuka sa nodra tiko na tuirara naba 7, Salome Naulumatua. Na Juvenile sa nodra tiko na Rajini Talatala, Qase Levu Vakacegu, na qase naba 1, Joana Waqiratu. Na sota ni veimatasoqosoqo ena kena gauna. Sa dua saka tiko na itukutuku bibi ena vuku ni macawa saka tiko ni mataveilivola Siga Tabu, nodra vavarau tiko na luveda ena nodra Siga Tabu. Ena cegu tiko na noda sota vakamatasiga ena veiwasewase ena macawa saka tu e matada. Mani sa kerei vakabibi na tubutubu na nodra vakarawarawataki mai na luveda, ira na gone, ena vuku ni veitavi ena nodra vakatovotovo kei na nodra vuli sere tiko na veiyakavi. Tekivu tiko na yakavi ni mataka, yacova tiko yani na siga Vakarauwai. Dua saka na veivakananumi, na bose vakarau ni noda valenilotu, qaravi tiko ena boardroom mai Jupili ena yakavi ni Tusiti, ka 24 ni siga. Sa kerei na noda na vakarawarawataki keda mai na qase, na tuirara, vavakoso ena vuku ni noda bose vakarau ni valenilotu. Na bose tale ga ni komiti ni yau valenilotu ni suka na cakacaka ena yakavi ni mataka. Kerei meda qai sota mai na tuirara kei keda na komiti ni yau ena nodatou valenilotu ena yakavi ni mataka. Tou na sota tiko e valenilotu, tou na qai raica na vanua eda lai bose kina. Dua saka tale ga na tukutuku bibi vei kemuni na Junior MYF. Dua tiko nomuni keba vakavakarau kei na Siga ni Mate. O ni na keba ena karua ni siga ni vula o Epereli. Yakavi ni Lotulevu ni sa na curu. Ko ni na koya na Moniti. Macawa ni Siga ni Mate balavu ni na keba tiko na lewe ni Junior MYF. Sa kerei mo ni solia e 20 na dola dua na vuvale. Rua se tolu tiko na gone loma ni dua na vuvale. Sa kerei ga dua na vuvale me solia e 20 na dola. Nuitaki ni sa matata saka tiko na kena ka. Da vakavinavinaka tale ga ni mai qaravi na nodra reli ni wasewase na Junior MYF, qaravi voli mai na tabacakacaka na Uluvatu. Ka da vakavinavinaka kina ni sa mai digitaki tiko na noda ivakatawa. Vuniwai, Sela Tuicakau me sa iliuliu ni GNMF ena loma ni nodatou wasewase. Na vakavinavinaka vei kemudou saka na wase naba rua, na vuku ni sasamaki kei na qaravi ni tuva senikau. Kerea saka dua na noda vakasausau na rairai vinaka na noda senikau na mataka vinaka nikua. Ka vaka kina na kena vakarautaki na talevunau, kemudou na wase naba rua. Sa bau nanumi me dua tale ga na noda vakanuinui vinaka kei na noda vakavinavinaka vua na cauravou duri saka toka oqo, Saula Koroi, dua yacana tu o Poji. Sa mai pass out tiko na siga nanoa mai na tabacakacaka ni veivakadonutaki. Da vakavinavinaka kina vei Poji na nona veivakarautaki na Kalou na nona bula. Sa koya saka qori na itukutuku ni teveli tuirara, kerea meda cabora saka na Kalou na masu. Sa mai kacivaki rawa na itukutuku ena vuku ni veiqaravi ena vuku ni macawa sa tu e matai keimami na Kalou levu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni nomuni veiliutaki voli mai na macawa sa mai cava, nomuni veivakaukauwataki, veivakauti loloma mai ki vei keimami. Vinaka vakalevu. Macawa vou sa tu e matai keimami, tu vata na kena itavi kei na kena ibolebole. Keimami kerea na Lomamuni na Yalo Tabu me na liutaki keimami, ka me keimami na muri tiko ga. Mo ni rokovi, mo ni dokai tiko na Kalou levu. Keimami masu sega tale dua na yaca, na yaca i Jisu, na Tui, na Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Soli tiko dua na rogo na gone. A dredre toka o Toniau, vaka dua tiko na sere ka vakarau tiko, ni bera dua na masu. sala o ni sa dusimaki ira kina na draki ni nodra kilai kemuni. Ena sega ni buawa vei ira ena veigauna kece kei na veika kece ena takosovi ki na nodra bula, na nodra tubu cake tiko ena yabaki ni bula era tiko kina. Kevaka era sa vakadeitaka nikua, sa vakadeitaka ko lomalagi na nona veivakalougatataki, ni na maroroi ira ena sala era sa digitaka, me vaka na qaqa ni sere era lagata ena mataka vinaka edai. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvei keimami, keimami dau sega vakadua ni keimami dau guce, dau tataunaki ira vei kemuni. Ena neimami veiloma ni vuvale, ena neimami veitikotiko ni lotu, me dau dua na gauna e dau cabori kina, keimami kila e tu kina na neimami itavi, na itubutubu, na liga ni veisusu, na liga ni veirogo. Ia keimami sa tu tale ena mataka vinaka edai, keimami kerea tale na nomuni veimaroroi, na nomuni veituberi, ni tauri ira vakamatua, ni maroroi ira ena itagede ni vuli era tiko kina, ira tiko na sovo ni vuli, na primary, na secondary. So sa ra tovolea me ra lako cake na tertiary. Ena mataka vinaka edai, keimami sa kerea na nomuni veimaroroi, nomuni veiliutaki, ni vakavulici ira tiko ena sala dina e dodonu ka tu kina neimami itavi na itubutubu. Keimami kerea na nomuni veivakaukauwataki vei keimami. Dau vuqa na gauna sa vuqa neimami vakawele na veika e tu ena taudaku ni lotu, keimami kila e tu kina na neimami itavi ena mataka vinaka edai. Nomuni kacivi keimami ni keimami a vosa ni yalayala, ni keimami na dau vakavulici ira, keimami na tuberi ira me ra lako ki na wilivola ni Siga Tabu, me ra wilika na nomuni vosa. Ni keimami nuitaka na Kalou levu na ka dina tiko na neimami veiyalayalati ena gauna keimami a roqoti ira kina na nomuni serau ena nodra mai tabaki ka ra vakalesui kina na nomuni loma ni vale. Ni keimami vakavinavinaka ena mataka vinaka edai. Ni qai maroroya na nodra bula, ni maroroya na nodra vuli kei na nodra veimataka. Macawa bibi sa tu me ra na lako curuma. Keimami vakananuma tiko kina na nomuni a mai curu vakatui. Ni keimami vakavinavinaka ena loma ni dua na macawa oqo, era na ivakatakilakila tiko ni curu oya o ira na luvei keimami. Ni keimami sa kerea tiko na nomuni veituberi, na nomuni veivakaukauwataki, na itavi sa tu ka ra kacivi kina na loma ni macawa vinaka oqo me yacova na Siga Tabu sa tu e matai keimami. Keimami sa kerea na nomuni veiceguvi kei na nomuni veituberi, ni maroroya na nodra bula. Serauni ira tiko ena veigauna kece era lako kina, ni maroroi ira me ra bulabula vinaka. Kau laivi na tauvimate, vagalalataki mai na meca, na mate, na ca. Keimami sa kerea na nomuni lumu, na nomuni veimaroroi, me ra na maroroi kina me yacova na siga era vakaitavi kina ena macawa tu mai. Vinaka vakalevu na nodratou bula na qasenivuli. Vinaka vakalevu na yalodina, na yalovinaka. Loloma vinaka tiko na kena qaravi tiko na nomuni lotu, nona tuberi. Sega beka na kena isau, ia keimami vakavinavinaka. Sa isau vinaka na nodra vakabauti kemuni, nodra vakadeuca, vakasea tiko na nomuni vosa. Sa isau vinaka duadua e sauma ko lomalagi. Vinaka vakalevu sara na mataka vinaka edai. Me vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni ki na nodra bula, kei na neimami bula vakavuvale. Ena mataka vinaka nikua keimami masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Au kerea me na lesoni. Vosa ni Kalou me noda. Vosa ni Kalou me noda. Ena mataka vinaka nikua, ena rogo tiko mai na Veiyalayalati Vou kei na Veiyalayalati Makawa. Matai ni noda lesoni, na iVakarua na kena wase 8, tikina e 18. Karua ni noda lesoni, na Veiyalayalati Vou, Taito na kena wase 3, tikina e 3 me yacova na tikina e 7. Kevaka sa laurai, na matai ni noda lesoni sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. And the word of the Lord says, "But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirm His covenant, which He swore to your forefathers as it is today." Ia mo ni nanumi Jiova ga na nomuni Kalou, ni sa i koya sa solia vei kemuni na kaukauwa mo ni rawata kina na iyau, me vakataudeitaka ko koya na nona veiyalayalati sa bubului kina vei ira na nomuni qase me vaka edaidai. Karua ni noda lesoni, na vola vei Paula vei Taito, na kena wase 3, tikina e 3 me yacova na tikina e 7, vaqo na kena rogo. Ni da sa lialia e liu ko i keda tale ga, eda sa talaidredre, eda sa vakacalai, eda sa dau goleva na gagadre ca kei na marau e vuqa. Eda sa lomaca ka vuvu, eda sa vakasisila, eda sa dau veicati vakataki keda. Ia ni sa rairai mai ki vei keda na tamata na yalovinaka kei na yalololoma ni Kalou na noda iVakabula, sa qai vakabulai keda ko koya. Sa sega ga ena vuku ni cakacaka dodonu eda sa kitaka, ena vuku ga ni nona loloma, ena isilisili ni sucu tale kei na vakavoui ni Yalo Tabu. O koya sa sovaraka vakalevu vei keda ko koya ena vuku i Jisu Karisito na noda iVakabula, meda vakadonui kina ena nona loloma wale ga, ka meda yacova meda itaukei ni bula tawamudu sa vakanuinuitaki. Me vaka ni sa bula na Kalou, sa bula vakakina na vosa eda rogoca rawa. Vakavinavinaka tiko ena mataka vinaka edai na domo ni Kalou, na nona vosa. Vaketau tiko ena mataka vinaka edai. Rokovi dokai tiko kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Au vakavinavinaka ni dua ni yau na madigi meu mai tiko, meu mai domo ni Kalou ena noda valenilotu e Saint Andre ena mataka vinaka edai. Au a vaqaqa tiko na macawa sa oti. Au sega tiko ni a taura rawa e dua na ilavelave. Ia au a raica tiko ni sa qaravi tiko na vica na veivakatikori, au sa nanuma ena donu tiko na ilesilesi qo se sega. Me vaka toka oqo na macawa sa oti au a toka mai Christchurch, au vakaitavi tiko ena valenilotu e Moraia ena gauna vata sara ga qo tiko kina qo. Au vakananuma tiko mai kina niu kila tiko noqu itavi ena Siga Tabu oqo, au sa mani nanuma meu tarai vakatawa vata kei Tui Raralevu, meu vakadeitaka mada ga mai. Se dei tiko na itavi, baleta ni tiko tale tiko e vica na veisureti. Au sa mani vakadeitaka tiko me liu rawa mada na noqu ilesilesi. Au vakavinavinaka. Sa qai vakadeitaki yani vei au ni donu tu ga na noqu ilesilesi ena mataka vinaka nikua. Ia au sa vakavinavinaka ena mataka vinaka edai ena vosa ni veivakadeitaki, na kena kidavaki tiko na ilesilesi. Au vakavinavinaka tale ga ni rawa niu tiko rawa ena bula vinaka, ena marau, ena mataka vinaka nikua, meu mai wasea na vosa ni Kalou me vaka na nona veikacivi kei na nona veilesi na noqu bula. Sa vakarokorokotaki tiko ga kina o koya. Vinaka vakalevu na veivakataudeitaki. Vakavinavinaka ni oso tiko na noda valenilotu. Oso vinaka sara tiko ga na valenilotu nikua. Marautaki tiko na Kalou, kau vakabauta ni da marau na noda tiko na nona vale, meda mai laveta na yacana ena mataka vinaka edai. Kau vakavinavinaka tiko kina. Au kila na vica na macawa tale ni muri, au vakavinavinaka ni so na noda tu vavakoso mai Saint Andre au raica sara tiko mai Merika. Ra lewe ni sere tale tiko ga. Vakavinavinaka na kena tomani tiko na itavi. Ena vica na macawa ni muri au kila ni au a qai kele mai na ikatolu ni siga, kau vuka tale na ika-12 ni siga noqu lesu mai qo, au kele mai Merika. Io, au vakavinavinaka tiko kina, au vakadeitaka tiko ni sa toso tiko. Au kaya tiko vinaka vakalevu, au dau raici kemuni na lewe ni sere mai Saint Andre, ia ni sa mai lewe ni sere tale i Montgomery. Vakavinavinaka tiko kina na lewe sota, era bulabula vinaka, ra bulabula vinaka tale tiko ga na vuvale. Au nanuma meu vakadeitaki keda tiko vei ira na noda lewe ni vavakoso era sa lai tomana tiko na itavi era qarava. Ia na vosa e vica au dolea tiko ga kina vakaleleka, na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka, tau tiko ena vuku ni lesilesi ena mataka vinaka nikua, sega ni balavu, sa vakota na kena ilevu. Noda sere ni vakavinavinaka. Same ni vakavinavinaka. Sa da na sureta tiko na noda lewe ni daunisame, eda laga mada noda same ni vakavinavinaka ena mataka vinaka edai. edaidai. Same ni vakavinavinaka ni sa dusi kemuni tiko ki vei keimami. Vuqa na gauna keimami dau boletaki keimami na ilakolako vinaka oqo. Ia keimami vakavinavinaka, vakadeitaki na yaloi keimami. Ni keimami na tu na kaukauwa, ni tu ena rawati na veika kece ga. Ni keimami tu ravita tu ka ravi tiko ga na kaukauwa mai lomalagi. Ia keimami yalo vakacegu kina ena mataka vinaka edai. Ka sa tu kina na nomuni sere e matai keimami na ivota ni neimami kaukauwa, neimami qaqa. Ni keimami dau veisemati na veiwekani vakavinaka kei kemuni na rarama neimami solia na neimami bula. Kei na neimami solia tale ga na ivotavota me gole ki vei kemuni. Ena nomuni sere e matai keimami sa tu kina na veleti ni soli. Dolavi kina na yaloi keimami. Ena kena maroroi na neimami vakabauta ka maroroi na neimami veiyalayalati. Na vakalevu ni na soli tiko na kena yalo, na kena igu. Ni sa ka levu sara na veika o ni vakarautaka. Vei ira era yalodina tiko, na solia tiko vei kemuni na ivotavota ga me lesu vei kemuni. Ni vakavulici keimami ena yalo vinaka kei na loma vinaka. Vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni ena mataka vinaka edai, keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni, da vakavinavinaka tiko ena mataka vinaka ni totoka tiko na domoni sere. Sa lagilagi ka totoka. Kosoi ni vo eda sa rogoca tiko nikua ka da vakabauta ni sa i koya na noda icavacava. Ya na vanua meda na cava taucoko kina o keda da dabe tiko ena nona vale ena mataka vinaka edai. Kerea meda sa cuva na masu. Ko ni sa tevuka e matai keimami na tepeli, ka ko ni sa vakarautaka tu na madrai me keimami na kana kina ena mataka vinaka edai. Keimami yalo vakacegu ni keimami sa tiko me keimami donuya na gauna me keimami na tomika kina na neimami madrai ena tau mai vakamalua ka lutu mai vakamalua na tepeli mai lomalagi, me rauti keimami vakavinaka ena dua na macawa sa tu e matai keimami. Ni vakarautaka na kena qele, ni vakarautaka na kena bula, na kena yalo. Na yalo ni ciqomi kemuni ena mataka vinaka edai sa rui bibi vei keimami. Baleta ni nomuni ka vuni ka vosa kina ko Maciu ni sa i koya oqo na nomuni vosa na Kalou levu. Ni vakadeitaka na yalo i keimami ena mataka vinaka nikua. Maroroi vakavinaka kina na lomamuni ki vei keimami. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka na noda ulutaga ena mataka vinaka edai. Mai na lesoni e rua veiwekani, rogo vei keda ena mataka vinaka nikua. Nanuma meu na veivakananumi ga vei keda. Tovolea me na kakua ni balavu na ivunau. Vakatoka na ulutaga, mo kakua ni guilecava vakadua na vanua e tomiki iko kina na Kalou. Do not forget where God picked you from. Kakua vakadua ni ko guilecava na vanua e tomiki iko kina mai na Kalou mai na gauna ya kei na gauna ko dabe tiko kina oqo, ni ko sa raica tiko na vinaka ni Kalou. That is your beginning. Never forget your beginning. O Jeremaia e dusia vei keda, "For I know the plans I have for you." E sega tale e dua na ka eda tiko kina ena vale nikua, eda tiko ga ena ruku ga ni nona lewa, nona ituvatuva na Kalou. Not yours. Ka vosa kina ko koya, declares the Lord, the plans to prosper, not to harm you. Plans to give you hope and future. Kena ibalebale, e vosa ko koya na vinaka nikua kei na vinaka ni mataka. Ia e tiko ga ena ruku ga ni nona lewa ko koya. E tiko ga ena ruku ni nona ituvatuva ko koya. Ka vosa kina ena imatai ni noda lesoni ena Vakarua, "And you shall remember." That word "shall." Ira kece e tiko na corporate sector, for those of you working as a civil servants, look at your policy. Ena sega ni yali vakadua na vosa oqo, shall. Not should, not must, not may, shall. You cannot bargain using that word. E sega tale ni dua nomu kaukauwa ni cavuti kea, shall.